ütlesime , et mõlema võistkonna poolt ongi see kogu tulem , et neile võistkondadele on lõpuks ka väga raske väravaid lüüa . ja nüüd ohtlik olukord oli tekkimas , Neemela laiutab Kristo Tohveri suunas veel käsi . ja tuleb 11 meetri karistuslöök , väga kaua ja pikalt mõtles Tohver ja millise kaardi võtab tagataskust välja , see värv on , see on punane . siin olnud tähelepanu keskpunktis ja no milline olukord , et mõned minutid ainult mängitud ja pika palli järel Podoljuzin krabab jah särgist Neemelo maha ja Smisko jäi natukene kaugele , ehk siis Podoljuzin kõige paremini seda olukorda ei hinnanud , näete siit uuesti veel , laseb palli üle enda ja hoiab ja Martin Punk , Hidetoši Vakuid ei ole mängus ja realiseerib ära penalti ja 1-0 Nõmme Kalju läheb neljandal minutil juhtima . ehk siis , kui nädal tagasi penalti aitas Flora vastu . Läheb ikka nagu , no nii või naa on see meistrivõistluste lõppfaas juba nii põnev . pinged on haripunkti keritud , et ka eilses Flora infoneti mängus oli näha , millised pinged seal mängus lõppfaasis seal floorakatel peal olid , et kui see värav tuli , aga praegu jah , kui ei mingit märki , et neid on üks vähem väljaku peal , et väga julgelt ründavad , täpselt pall liigub ja iga rünnak on ohtlik . ja Teeverit lähebki olemas , Ingemar Teever viigistab 58. minutil . ilus tennerdus ja klassikaline Teever haistab oma momendi ära , ajastab ilusti ja siin Telesil variant , aga kui ilus tenderdus Raudsepalt , hästi keritud ja oi-oi-oi , kui kaugelt ja raskesti , raskelt distantsilt löödud pall ja muidugi Teles on püha viha täis , et näiliselt ju pall lendab rahulikult , aga no nii täpselt hea trajektooriga , et läheb selliste heade klassikaliste väravate kilda , et ikkagi sealt 11 meetri , 10 meetri pealt peaga kerge nõks ja pikk ja teenivad küljaaudi ja noh , tänu nendele olukordadele ju tegelikult Levadi initsiatiivi tagasi saamas ongi . Teever pääseb läbi . ja kas tuleb Kruglovilt , ei , blokeeritakse Bärengrupp ja penalti , kas käega muutus palli . ja kui Bärengrupp saab kaardi , siis on väljakult ära minek . ja on kollane kaart Tohveril käes ja milline pööre ja lõpp on siia mängu tulemas . 80 minutit mängitud . rünnak , Teever teeb ära endisele Levadiakale ja siis soovile , Krugla põrutab ja näitab , et oli kätega , no ei tea , kas me näeme nüüd nii head korda . tuleb väga hea koha peale , vaatame nüüd . no käed . on käed , seal on käed , et blokeeris nurga või küünarnukkide ja käevarrega selle . see otsustaja täna . ja paneb palli keskele ära . Dmitri Glukhov , kes 30. augustil esimese mängu sel hooajal Levadia eest mängis , lööb juba kolmanda värava sel hooajal , kuues peale ette . penalti , närvide mäng , pall võrgus , 2-1 . kes oleks sellist mängukäiku oodanud , esimene poolek peale Podoljuzini lahkumist . Toomet lähebki väljakult ära ja Damiano Quintieri , kes ka käis , oli hooaja alguses vigastusega hädas ja tegelikult käis augustis veel väiksel korrigeerival põlveoperatsioon . ma pean tunnistama , läks natukene ka fantaasia lendu , et mis pool toimus , mis koha ja kuidas tuleb välja eksib! Ja tuleb ja tuleb ja ära eksib! Ja tuleb ja ära . 89. minutil ja kas see on Quintieri , saab Kaljule veel võimaluse , vaatame uuesti , Kallaste annab . 89. minutil . ja kuhu tuleb , mis koha , oi-oi-oi ja oma värav sealt . see on oma värav . lendab sinna Artur Pikale otsa ja Artur Pikal , no , no kus sa sealt pääsed enam , mis koha eest , kes hooga sulle sisse saab tagant . ja mida toovad siin lõpuminutid , lõpusekundid veel , Kalju saab kindlasti veel võimaluse . seis on 10-10 vastu , minnakse , kas minnakse Vabangi peale ? Robert Kirss on sunnitud tagasi kaitsesse töötama , Raudsepp tõuseb ülesse . ja tsenderdus läheb ka ja üle peatee . ja Kruglov , mida teeb Kruglov ? Dima Kruglov 3-2 . teine värav temalt , üks penaltist ja kas tõesti Levadia lõpuks ikkagi saab võidu ? ja vaadake seda nüüd , Antonov algatab , ääre peale tuleb , Raudsepp tuleb rünnakuga kaasa , läheb see pall üle , tundub Teeveri pea . ja siis Sov kaotab Kruglovi üle kontrolli ja murule kõhuli maha ja ei ole midagi teha . ja Kruglovilt täna kolm väravat , rääkisime , otsustas Sillamäe mänguvõõrsil , kui lõi 1-0 värava ja siit terava nurga alt mängu teine värav temalt . ja nüüd hõõrub käsi Magnus Persson , kes istub tribüünil , sest tal on hea meel , kui Nõmme Kaljul . ja kurvem on Nõmme Kalju jaoks see , et see meistrirong hakkab natukene kaugele minema , kõik ei ole veel kadunud tegelikult Nõmme jaoks . aga enam ei ole .